body rock. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ आगे नी Jora Khai alsuai manai tai Samung Kwrwng nai Kwrwi buma bopa. Oh my god Tabuk Khai Chakiri genang nai se Kwrwi. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा Hello guys, jotono puro kaham Tabuk Khai ang hugo sopaijak hatal kiok mani. Halo, Khai norono kecap nong nai nai ki. Teng teng. Abang Khai sini hok. Cesi marok ekdom pungi tongo cesi. Apa hanya? Rozong, Abang Khai rozong. Gai rozong ni bo, kotong matongo, koglok rok sujak tongo rozong ni bo. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा Abang Khai ma babu bor khorong ni bora buri chok phuk ara ruglai tongo khorong ni chok kai kebo phaikia nogo borok tongo samung pailia ke phaikia ma babu bora buri chok sini phaijak borok sini ara ruglai tongo belai no khayung masima boroni dokchi bisi umorong oi tong khatabok bora buri chok haipono samung bahok ni bai to ma khaina jotono khairong masingcha khai ma tong ta hubro ara rugo koi bora buri chung noko aram ki yakum musure tongjana Jora rogo hugrok se khai ma tongjago tabuk se kaijang ma ke talok hai ki tam sanai kopalo oba hai si sujang keba oba hai no khai ma tongta Abang Khai sinupuk nubiman khana norok tak busuk kotor hubrok khajak tung Irang Khai muya manai hubni ta thanai muya hakutui orta Kwrwi nai khenke manai tabo Kwrwi nai kho ei sari jogo Kwrwi nai khinai guys cái này này cái chi nó cũng bút sức cơ băng, ekdom salai te kere, huk betla cơ băng khai giác tak lên, xong, xem anh cái sức khai giác, xem anh cái kỹ thuật te khai giác tak lên cái, ekdom cơ băng khai giác, ôi chẳng cái bùi này huk. A few moments. Guys, tengra, wapri busuk khai tongo, iro cái này bagai cái ôi chẳng tolao cái. Thali Kwrwi nai yang telah kisah bahasa penonggana guys orang jimiu orang ni Jora Thali Kwrwi nai abani bagai tengra ri tongo busuk khai tongo ke orang siming orang Jora Kwrwi nai ke ba rang rok kisah ajigana पैसा ही पैसा होगा Thale rokai ke nai tong de tengra wa phi khai pe gana kisa korein dong rang rok kisa ajin ka ase khai ka tai tong ko oro ta kong tham khai ko ke kai ro ja agyo khai mani ke sam khai kai ro kha job rok bonang ya phun ke ba graduation pai phun ta khai ne job rok nang khai je job rok nang ya suk ba Samung rok nogoni samung rok khaina ranga chitai ये बड़ी अच्छी बात कही आप kono samung no siringya ta tang de jotta samung no khaide ta chungta parani borok jotta no samung dungo okay botol masinai ko botol chiri ibu kai raja gya toy kisa shiro de raja ka inki kintu bezal ke botol ok chite ka samung rok tabuk kono khaya he kore jotona samung ma khayo ke tam sanai agini Jora kai sam kaljang na kai samung dunya kai bui
Chamiri si penya phong ke बाय बाय टाटा गुड बाय गया tabuk ke Chakiri kering ke Chamiri penya यही नहीं अभी और सुनिए agini Jora ke alsuai manai tai Samung Kwrwng nai kairugo buma bofa tabung kai tamang nai tabung kai Chakiri gunang nai se kairugo tabung agini din korika पैसा ही पैसा होगा tabung kai Chakiri gunang nayo agiong kai Samung Kwrwng je Samung Kwrwng bo bai se kairugo burini boma bofaro kai tabung kai to Chakiri gunang nai kha kai Chakiri kering kai to kopala kore himan sudi guys just nai tong nai rok chelarong ke ba okay ta sanai an Samung khaiga na agini Jora kai ma babu sini Jora kai Samung dunia kai Chamiri penya tabuk sini Jora kai Chakiri kori kai Chamiri penya guys aya gota menunggu mangkana हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा thaloi thali sagana o thaling kai mun ko som bon kai mun phono ke khrangoin tongo mun phono ke khrangoin tongo sagana tak thongmani guys thaini lakha thogo guys eba thaling ka thogom ani swimming pool ate koi do sasta wala swimming pool English ka parani swimming pool log ka abahai na guys nugman kana ang bahay kite koi kam तुमसे ना हो पाएगा একদম কলমই টমফুরকাই যে সুকোনো খাই কুঠাই মানো একদম কোনো কোনো রাং নাংয়া मांगना से चले एक काम कर 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह बई रां बाई रक तोय कुई मानि नुगो आगो तोला तंनाय रंगा फिया आं के रां नांया जे सुपनो बाथ्रिंग कुदि बिसाबनो खकजाबनो नांगला रां गाइस कहां से आते हैं guys तुम पुरो गाइस जे सुपनो कुछ तो माना एकदम आराम से स्विमिंग पूल चिनी स्विमिंग पूल एबा